apo, Bang? Ko nan Sutan Bagindo tu, ya. No, si pangulu ko kan ndak amuah ambo tanah. Ha, tu. Jadi, nan kan-kan kami sayuik-sayuik. Ih, Hah? Astagfirullah. Jadi, baa carito Inyiak awak ko, Mak? Ah, Inyiak tu jano se lalu. Ano pulang bilo takana di no se lalu. Untuak nan ka tibo ko di kau lai lah. Ah, kok ado urang nan tibo ka rumah ko, kok a se nan dibaco urang tu, jan disampai-sampai di lapau tu. Eh, ijazah lah baambiak. Urang maliang bantiang nan di silau-silau no. Jaleh laki si Rana nan punyo karajo no dah. Siti! Siti! Manga kau? Mudah-mudahan, sia nan mangarajoan itu nan manangguangnyo. Ni pailah Rana lai. Barang ko kan lah ilang. Iyo, Nyi. No, kalau rasaki ak babaliak jo awak lai. Bu. Yo, Nak. Bu, apak maliang bantiang apak si Rizky ko? Maliang bantiang? Sia mangecek ka Fajar, Nak? Si Rizky ngecek tadi di rumah Haji, Bang. Oi! Oi! Kama dia bawa bantiang dia tu? Oi, maliang! Maliang! Ah, nak bantu no dah, kopi abih lo, ah, epek, ah, kalau perlu, anu. Dah baa lah. Kalau abih diak pitih, biko masalah pitih, diak mintak se, Di. Mintak-mintak se diaknyo. Jadi, aman, Bang. Pokoknyo tanah tu jan lapeh ka urang. Jadi. Kebetulan Raffi kamari. Ibu caliak, ijazah Raffi baa ndak baambiak-ambiak. Jawablah kecek inyiak palo duluan. Inilah kami tu den caliak dari jauah tu. Waang nan ka den arok den Raffi. Kalau aden ka bara na ligo. Ibu kan tahu, kiro fitnah tu labiah kejam dari pambunuhan. Yo, Ustazah. Fitnah tu samo jo makan dagiang sanak surang. Lah, lah, apo yo? Ah, apo sateng tadi? Lah. Wah! Oi!